Rongphar asong pen ADO Howraghat Circle Rajdeep Kathar aphan pinpur alo pajirpon. Howraghat mate Howraghat ADO Circle keparlo pon malom ta arve kavedet ajok sai chotiki pon longledetsi longle kejoi asonsi manpondetlo. Karbi Anglong arat atum ke jasemet 90% abangke sai chotiki arat penak bonta pining abangke arve kavedet ajok sai chotiki arat atum longle kejoi asonsi mandetlo. Bangso aphuthak sorkar pen akerap padopon nangji pu akemang padosi pini United Students Union of Karbi Anglong asong pen ADO Howraghat Circle Rajdeep Kathar aphan pinpur alo pajirponlo. ADO Howraghat Circle Rajdeep Kathar pen USUKA asong pen chingki chethan pedoponsi pherangke angno kepachinipon ke non amat rong 67 lapen don 231 adon atum aphan survey pontanglo, sai chotiki pon alongledetlo. Bangso adim abangke Hanjang, Butma, Nempo lapen ke kaprek kaprek asai sitame klempon longji lapen achili sitame ADO Howraghat Circle pen pi pajirponpo pusi USUKA tiripi amaiphu Bibison Teron lapen chunbang Jintu Hazarika atum nangpachinidunlo. Virvar pen Khorsing Bey report, Kedo Live. Pi pajirlo, nelitum nangkachophapon ateng pen pini nanglitum birta nangpangrumdun kevang apot, kevangjilang arni sitame nanglitum akacherap kacheto, nanglitum ajakong horang, nanglitum abidi surong bong pusi nelitum ta ningtheponlo. Karbi Anglong arlo ke 90% arat atum ke sai katiki pensi kereng. Seta pining aningkan abangke arve akadure mate arve kavedet pen ajok sai katiki arat atum tame sai tiki longledetsi longle tame lapusi longle kejoi biko asonsi ilitum thekdam longlo. Jasemet pet abangke ADO Howraghat Circle angkang non amat, pining arve kavedet pen ajok pining abangke sai tiki longledet asonsi thekdam longlo. Lapen labangso aphuthak prapjin pen labang sai katiki longledet arat atum aphan, sorkar ahin akerap pipon nangji labangso aphuthak akemang padoponsi pini nelitum asong ahin pen ADO Howraghat Circle aphan panongsi pinpur alo tame pajirponlo. Lapen ADO akehai sitame nelitum jitu akemang aphuthak ardi piponsi non amat alanglitum tame 67 village alang abangke labangso drought affected farmers, laso aphan alanglitum village pusi alanglitum pangthekpon-etlo. Lapen apar tame 2331 household ke drought affected household pusi alanglitum tame pangthekponlo. Lapen apar tame jitu la sai kati, sok katiki longledet labangso mate sai tiki longledet, laso aphuthak tame alanglitum abang alternate cultivation, jasemet pet abangke pine Hanjang katiki, Nempo katiki, lapen apar ta black pea, green pea labangso katiki avar sai kipiponji aphansi alanglitum saidengponpo pusi nelitum aphan tame ADO akehai tame nelitum aphan lamchak nangchipidun.